Servus und willkommen zu einer kleinen Runde Rocket League. Der Ball, den, oh Gott, ja, den lass ich mal aufkommen. Jetzt is er herunter und jetzt kommt der andere. Ja, ich hätt nicht. Obwohl, ja, den hat er gut gemacht und jetzt komm ich und mach einen Schmarrn. Jetzt kickt mich der weg. Genau. Wieder eine richtige Drecksau hier am Start. Dann macht ihn halt er locker eine. Spielt's aus wie ein Schulbub. Ja. Punkte hab ich noch nicht viel abgestaubt, aber das hat er echt gut gemacht. Aber verteidigen kann man das normalerweise trotzdem. Aber egal, Führung, ich beschwer mich jetzt einmal nicht. Ach, genau. Ja, wir machen jetzt allesamt einen Schmarrn. Der geht doch jetzt nicht ernsthaft rein, oder? Okay, ja. Distanztor, ja, 20 Punkte. Traumtor noch dazu, tät ich sagen. 63 km/h. Nicht schlecht. Einfach geschenktes Tor und richtig billig. Und mein Ball. Boost hab ich keinen, da lass ich jetzt mal mein Mate hin. Veteran, der reißt schon was. Oh ja, dann halt so. 3:0, lang dauert's nimmer, die werden schon bald aufgeben. Normalerweise. Ich geb ihnen den Tipp. Das Tor hätt ich sogar abstauben können, wenn ich ein bissel früher reingefahren war. Den holen wir jetzt auch erstmal wieder, dass er Ruhe ist. Auflage. Schön. Boost holen wir ganz gechillt. Mittelfeldpass bringst dann zusammen. Da raged er wieder rein. Hammer Zeit, sind noch fast 4 Minuten. Oh Gott. Ah! Ich hab gemeint, den schlagt der hoch, den wollt ich abblocken, aber das hat jetzt nicht so gut funktioniert. Den hab ich jetzt richtig gut erwischt. Das gibt's doch nicht, oder? Das gibt's nicht! Wie kann man so viel Pech haben? Na, halt wenigstens noch mein Mittelfeldpass. Und mein Mate, der, okay. Der fährt auch noch vorbei, ist klar. Ja, kann man damit rechnen. Oh, den hat er gut geklärt. Den hat er richtig gut. Jetzt macht er 4:0. Ja. Mein Mate macht das Spiel, sagen wir's mal so. Ah, der war schon gewesen, der von mir noch aus der Luft und dann holt er den auf der Linie noch raus. Ja, was er aber eigentlich auch machen muss, weil der war nicht sehr stark geschossen. Aber ich hätt auch nicht gemeint, dass ich den erwisch. Ach, da fährt ja keiner hin von denen. Ja, krieg ich wenigstens einen Mittelfeldpass. Den wollt ich noch ein bissel, der machen ja gar nix. Hä? Sind die AFK? Oder der eine wenigstens? Also der eine spielt auf jeden Fall nimmer. Ja. Dann gebt's halt auf. Mei, mei, mei. Noch ein Tor. Der ist drin. Oh, doch nicht. Der ist drin. Ja, was soll man da dazu sagen? Da muss ich gar nix machen. Ich steh einfach nur hinten rum und schau zu. Das langweiligste Spiel auf jeden Fall. Ah, mit Abstand. Mit Abstand das langweiligste Spiel. Wird das der höchste Rocket-League-Sieg aller Zeiten? Ich fahr einmal hin, weil mir langweilig ist. Verdammt, hätt ich nicht machen sollen. Oh, hat er gut gemacht. Boost geholt. Ja, genau, kick mich noch weg. Ja, hast recht. Okay, der kommt. Kommt der mitten? Nein, der kommt zu mir. Und die haut ihn irgendwie bloß hoch. Hoch und weit. Ah, der fliegt hier. Okay. Ja. Aber egal, 6:0. Ich tät sagen. Oh Gott. Ja, hätt ich hinfliegen sollen, hab ich spät gesehen. Ich hab gemeint, der kommt ein bissel mehr in die Mitten. Ja, geb ich zu, war mein Fehler. Das Problem ist bloß immer, wenn man dann hinfliegt, dann weiß man nie, Wenn mer jetzt net hiekimmt, dann is der Ball durch. Dann brauchen se bloß ins leere Tor schiemen. Aber wurscht. Ja, kick mich weg. Hast recht. Raus, Befreiungsschlag. Das gibt's net. Nein, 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 nein. Die holen jetzt auf, sag ich. Es geht 6:6 aus. Dann geht's in Verlängerung. Ah, der war, ich glaub, dass der gange war. Ich bin mir jetzt net ganz sicher. Der erwischt natürlich. Das is die Parade des Jahres. Ho. Na ja, waren doch noch e paar gute Szenen dabei. Aber wenn ich so, zum Glück hab ich mir noch e bissel Boost geholt gehabt, sonst hätt ich den net erwischt. Und dadurch machen mir das 7:1. Ja. 6:2 oder 7:1. Is doch. Der hat schon über 1000 Punkte. Ja, der hat sechs Tore gemacht, was, von sieben Schüssen. Net schlecht. Und es sind noch 1,5 Minuten zum Spielen. Da schafft er nochmal 1000. Ich mach nur die erster Ballkontaktpunkte, sonst mach ich gar nix. Und nur die ein oder andere Parade. Den möcht ich, den klau ich ihm. Das is net. Jetzt komm, lass mir doch aa mal e Tor, weißt? Also, es sind so billige Tore, ich darf irgendwie gar nix machen. Das kürz ich auf jeden Fall, sonst wär's halt langweilig. Stay in goal. Ja, die werden schon aggressiv. Doch immer wieder mal den ersten Ballkontakt. Boost. So, der gehört jetzt mir. Oder auch nicht. Möcht jetzt er hie, oder? Machen mer's jetzt so. Dass ich aa noch e Tor krieg, das muss noch zweistellig werden. Höchster Rocket League Sieg aller Zeiten. Auf geht's. Faggot playing like shit. AFK. Oh, is klar, alles klar. Na ja, die haben aa Probleme. Und 10:1. Jawohl. What? Was verstehst du nicht am Steh im Tor? Okay, ja, was hat er noch geschrieben? Ich hab jetzt gar nimmer so geschaut. Was verstehst du nicht an Bleib im Tor? Und was is noch gestanden? Ja, jetzt hab ich nimmer genau hingeschaut. And now is fucking teaching. Ja, irgendwas. Keine Ahnung. Ja, ihr spielt's beide wie Scheiße. Tut mir leid, aber es is ja so. Ja, als ob du besser spielst. Schau dir den mal an. Oder war das der, der wo geschrieben hat? Ich weiß gar net. Ja, den holt er noch raus, sonst hätt er den ich gemacht. Den hat er. Locker, locker hat er den. Es wird nur 11:1. Einen möcht ich aa noch machen. Oder net? War klar. Der gehört jetzt mir. Sag ich doch, der gehört jetzt mir. 11:1. Ich frag mich bloß, warum die net aufgeben haben. Und Hattrick. Das heißt schon mal, ich hab drei Tore. Okay, meine Punkte sind aa ganz in Ordnung. Ja, er hat acht Tore. Ja, egal. Sechs, das geht noch 12. Tim, dann machen wir noch eins. Ah, verdammt. Ja, ich hab jetzt keinen Boost. Das war's auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt's noch einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.